kemarin kan udah yang inilah bubu versi 2. Seperti janji aku kemarin, aku unboxing baby tree yang besarnya. Oke, main-main dulu deh. Nih lihat nih guys. Semoga kita dapat yang merah. Yang merah guys ini. Ayo buka. Ini. Aduh. Ini guys. Wow. Ini guys. Besar. Kita ingin pakai kafe. Dapat yang warna putih guys, walaupun kami tadi pilihnya yang merah, tetap kami suka deh guys. Lucu. Coba lamain. Ini namanya siapa? Ini namanya siapa deh? Bagusnya Lala. Ini guys. Oke, kita taruh sini. Yang mana lagi deh? Ini kartunya guys. Lupa kan? Ini guys kartunya. Oke, yang mana lagi deh? Oke, yang ini guys. Semoga kita dapat yang sama. Oke, semoga kita dapat yang warna ungu guys. Nih, warna ungu ini. Kita buka. Waduh. Oke. Oke, kita buka. Tidak. Bukain dulu baru kita lihat kartunya ya guys. Wow. Walaupun tidak sama keinginan kami berdua, yang penting tetap lucu, kami tetap suka guys. Matanya bisa digini-gini. Wow.